Profe, esta es mi exposición sobre ambiental de los animales en vía de extinción. Yo voy a hablar sobre el panda. El panda habita en las montañas de Qinghai, Xingu y Guangzhou, Shanghái, China. ¿Por qué está en vías de extinción este animal? Este animal está en vía de extinción porque talan su comida, porque talan los árboles de bambú y le reducen mucho su hábitat. ¿Cómo podemos ayudar? Podemos ayudar cuidando los bosques de bambú y no talando más bambú. Gracias, profe.